Sawm hna zong a tluang huaha lo. Kei sawm zong ah khan si ṭhan la. Tuzan hi mipi hmai dir a fawi lo. I thawngṭha tuzan kan chim dingmi hi nunnak tiva ti kha si lai i kan hnung zarh ah kan chimmi thawngṭha cu nunnak thingkung ti kha kan chim le a pum lomi nan um si ahcun online zong ngai khawh ṭhan a si. I kan hnung zarh ka chim ciami tlawmpal te van nolh ta ka duhmi cu nunnak thingkung ti kha si i Eden dum ah cun Pathian nih Adam le Eve kha ei hlah u, ei hlah u tiah a ti hna. Cu ei hlah u timi hna thingthei an van ei in khan nunnak thingkung kha an ei sual lai ti a phang ah khan dum leng ah a chuah hna i ei kho lo ding in khan vancungmi a cawnghter hna i sihmanhsehlaw Biakam Thar ah cun thingkung a pahnihnak kan zohmi cu Calvary vailam thingkung ah cun zeidah a si cun Jesuh Khrih an thlai i Jesuh Khrih a tlai ti ko usih. Kan sermon he ka ing khan Jesuh Khrih vailamtahnak cung an thlaimi Jesuh Khrih tu cu Jesuh Khrih na timi cu rak ka ei u ti kha si. Ka sa hi ei u ti kha a si i cu a sa a eimi cu a thei Calvary thingthei a eimi paoh cu nunnak an nan hmu lai ti kha Jesuh Khrih na kan kamhmi kha si. Eden duhmi thingthei cu nan ei ahcun nan thi lai ti kha si. Sihmanhsehlaw Calvary vailamtahnak cung i an thlaimi Jesuh Khrih cu a eimi paoh cu nunnak nan hmu lai ti kha si i tuzan kan chim dingmi cu nunnak tiva ti kha si. Kan hung zarh chimmi kan chimmi cu ei a biapitnak kong kha ei a herhnak kong kha si i tuzan kan chim dingmi hi din a herhnak kong kha tam deuh in kan van focus la timi te kha van chim ka duh. Bible ca cu Ezekiel a ngan 47 am hi pahnih in pakuanak chung kha sau nawn tein kan van rel lai i Ezekiel a ngan 47 am hi pahnih in pakuanak nan van kau chungah Bible ca chungah hin kan hung zarh kan chimmi nunnak thingkung ti kha a hram thok zong ah um i a donghnak zong ah um. Cu ve bantuk thotho in tiva hi Genesis chung a hramthok te zongah khin Bible hramthok te zongah a um i Biathlam a ngan 22 chung zongah khin nunnak tiva tiva kong hi kan hmuh ṭhanmi kha a si. Sihmanhsehlaw tuzaan kan rel dingmi cu kha Genesis le Biathlam chung i a langhnak kha si loin Ezekiel a ngan 47 a hme pahnih pahnih in khan kan rel hna lai i pakhat in ti ko sih pakhat in pakuanak tiang kha kan rel hna lai. Kan dihlak tein a dir khomi dir hna usih law Pathian bia hmunkhat ah kan rel ṭi hna lai. Hmunkhat ah kan rel ṭi hna. One, two, three. Biakinn kutka ah cun a ka kalpi ṭhan i biakinn innleng tang in tiput pakhat a chuak i nichuahlei ah a luang kha ka hmuh. Biakinn cu nichuahlei a hoih, ti cu orhlei kam a luang i biakṭheng thlanglei kam ah cun a vung luang. Chaklei kam kutka khan a ka chuahpi i tual nichuah kam i a ummi kutka ah khan a lenglei i a ummi lam in a ka kalpi i ti cu orhlei kam in a tla kiahmah. Mipa cu nichuahlei i a va chuah tikah khan nakfung pakhat aa put, dong thongkhat kha a vun tah i ti cu a ka tenter i ka fingbo a phan. Dong thongkhat kha a vun tah ṭhan i ti cu a ka tenter ṭhan i khuk tiang a phan. Dong thongkhat a vun tah ṭhan i ti cu a ka tenter ṭhan i ka tai tiang a phan. Dong thongkhat a vun tah ṭhan i tilianpi ah aa cang i ka ten kho ti lo. Zeicahtiah ti cu a ṭhang tuk cang i a thuk lei ah leuhnak tlak a simi a si cang. Ten khawh lomi tilianpi ah a cang cang. A ka thawh i, Mipa, mah hihi chingchiah tuah, a ka ti i tilian kam ah cun a ka kalpi ṭhan. Tikam i kan rat ṭhan tikah cun a kap hnih in thingkung tampi an um kha ka hmuh. Cun a ka thawh i, Hi ti hi nichuahlei i a ummi hmun ah a luang i Arab tiang a vung luang. A donghnak ah cun a ti a thumi rili tiang kha a va phan lai i a ti cu a thlumter lai. Hi ti a luannak hmun paoh ah khan sermi thilnung zei paoh nih. nunnak an hmu lai. Nga cu rel cawk lo an si lai, zeicahtiah hi ti cu tithlum a si caah hi ti a luannak paoh ah zeizong vialte an nunnak hnga caah a si. Cathiang an relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan zaten ṭhu hna usih. I minung he rawl loin ni 40 tampi nih an kal kho i rawl loin ni 40 um khawh a si. Ti loin cun nili a sau bik zarhkhat chung kan um si ahcun kan hmaan ti lo minung he thih a fawi taktakmi kha a si. I minung kan pum chungah hin kan physical chungah hin 60%, 70, 80% lakar hi cu kan pum hi ti in ti a si ti si. Kan thluak hi 70% cu ti lawng ti a si ti si. Ka chim duhmi cu minung kan taksa ah hin ti lawng te ti in a khatmi kan si. Cucaah cun a ngan a dammi kan taksa a ngan dam khawhnak hnga ding caah cun ti tampi kan ding piak a haumi kha si. Cu ve bantuk in thlarau in a ngandammi kan si khawhnak hnga ding zongah hin thlarau ti tampi kan ding a haunak kha tuzan ah hin van chim ka duh. I Ezekiel chungah kan hmuhmi cu hi Ezekiel chungah timi cu a pakhatnak ah hi ti hi khoika in dah aa thawk, khoika in dah a hram hi a bunh ti si ahcun Jerusalem biakinn Ezekiel nih vision langhnak a hmuhmi kha a chim a ṭialmi si i cucu langhnak a hmuh cun biakinn chung in hin hi tiva he aa thawk i a luangmi kha a si. Biakinn chung in a luang i khoika lei ah a luang cun nichuah lei ah a luang i a luang ka ti aa thawk ka cu a hme te a si ko nain a ngan chin lengmang, a lian chin lengmang i ten khawh lo tiang in reality bantuk tiang ah aa va cangnak kha Ezekiel nih khan a kan chimh. I ti nih zeidah a langhter ti si ahcun hi zawn ah van chim ka duhmi cu ti hi na langhtermi cu thawngṭha kha a langhter, thawngṭha bia. Thawngṭha, good news, thawngṭha kan timi hi aa thawknak te cu vancungmi le Mary nih an i ruahnak tein aa thawkmi a si i a hmete minung pakhat pahnih tein Jesuh in a zultu hna 12 in Khrihfabu pakhat pahnih tein a van i thawk i a luang cuahmah i nihin nangmah le keimah sin zongah a luangmi hi a si. Cu tiva hme tein aa thawk ko nain mifim mithiam tampi nih cu tiva cu a luangmi te cu zeitila hloh dingin ram tampi nih, uknak tampi nih, biaknak tampi nih an doh ko natein a lian chin lengmang, a ngan chin lengmang mi a si. I cucu hi ti nih a langhtermi cu thawngṭha bia kha a si. A luang tikah a ngan chin lengmang. Cucaah cun nangmah le keimah zong a pakhatnak ah thawngṭha he kan luangṭi kha a biapi tukmi kha si. Nifatin te kan nunnak ah thawngṭha he kan kalṭi, thawngṭha he kan luangṭi si ahcun kan nunnak hi harnak kan ton lai lo tinak a si lo, donak kan tong lai lo ti ti a si lo. Asinatein Bawipa nih a kan umpi lai i ṭhawng chin lengmang, ngan chin lengmang in Bawipa nih hruai a kan timhmi kha si. Cucaah Job chungah a timi cu naa thawknak cu hme hmanh sehlaw na donghnak cu a ngan lai timi hi amah Bawipa he thawngṭha he a luangṭimi hna caah a si. Cucaah cun thawngṭha he nifatin te kan nunnak ah hin kalṭi ko hna usih, luangṭi ko hna usih timi te kha hi zawn ah hin van chim ka duh. Thawngṭha he kan luangṭi si ahcun, Bawipa he kan kalṭi si ahcun a hram si loin a par ah, a taw si loin a zik ah Bawipa nih a kan hruai lai timi kha a biakam chungah a kan hmuhmi kha a si. Cun a pahnihnak ah kan hmuh ṭhanmi zeidah a si cun nichuahlei ti kha chim lengmang fawn. Nichuahlei ti kha biafang voikhat lawng si lo voihnih voithum pi kha a chim. I Bible ca chungah nichuahlei timi nih hin zeidah a langhter, zeidah a sullam ti kha a biapi ngaite. I nichuahlei timi kan hmuh hmasa biknak cu Genesis chungah khan si. A voihnihnak a langhnak tiang ka van chim lai i nichuahlei nih zeidah a langhter ti cun Pathian nih Adam le Eve an sual tikah khan Eden dum nichuahlei a ṭhawl hna tiah a ti. Genesis chungah khan kan rel si ahcun kan hmuh lai. Cun Khain nih a nau Abel a thah tik zongah khan nichuahlei ah a zaam tinak kha kan hmuh. Zeidah nichuah nih langhter ti si tiah ka van chim duhmi cu nichuahlei zaam, nichuahlei timi nih a langhter cu Bawipa hi aa hlat i kal, Bawipa hi aa ralchanh i nun kha nichuahlei nih Baibal hmanthlak ah a langmi kan hmuhmi kha si. Cucaah cun hi biakinn chung in a luangmi tiva cu nitlak lei ah ma luang, chak lei ah ma luang, thlang lei ah ma luang, a si lo khoika lei ah dah a luang cun nichuah lei ah khan a luang tiah ti fiang tein. Cucaah hi nih zeidah a langhter ti si ahcun Jesuh Khrih misual hna kan caah i a ratnak le misual hna a kan kawlnak hmanthlak kha langhtermi kha si. Hi ti a luangmi cu nichuah lei ah khan a luang. Misual mi hna lei ah khan misual mi hna kan caah Jesuh Khrih a ratnak kha a si. Cucaah Jesuh Khrih timi cu miṭha, miding, mifel mi hna caah ka ra lo, misual mi hna, a zawmi hna, a thurhnawmmi hna caah ka ra tiah Jesuh Khrih nih khan a kan ti. Kan sual cuahmah lio bu zongah hin kan palh cuahmah lio bu zongah hin Pathian nih cun a kan kaltak lo i kanmah kha a kan kawl cuahmah ko i kanmah lei hoih in a kan fuh cuahmah ko. Nihin tuzan caan ah Bawipa he kan i hlat a si ahcun Bawipa he naa hlat cun Bawipa palh a si lai lo he nangmah palh a si lai. Bawipa nih cun a kan fuh lengmang ko, a kan auh lengmang ko, a kan naih lengmang ko natein kanmah nih kan kaltak. Kanmah nih kan fuh duh lo, kanmah nih kan thuhtak, kanmah nih kan zaamtak. Sihmanhsehlaw Bawipa cu misual hna a kan kawl i nihin ni caan tuzan caan tiang zongah ka sinah ra hna seh, ka sinah um hna seh tiah a kan auh i a kan kawl zungzaltu kha a si. Salm 23 a hme paruknak ah a timi cu na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte an ka umpi lai tiah a ti. Nifatin te kan nunnak ah hin kan sual kan palh ko natein Bawipa nih a ṭhatnak le a zaangfahnak kan umpi caah tuzan caan i nunnak kan hmuhnak hna hi si. Tuzan caan i kan i pum khawhnak kan damnak hna hi Bawipa zaangfahnak in thawng in a si. Na sining, ka sining hi nangmah le keimah kan i hngalhnak nak zong Bawipa nih kan hngalh deuh. Na sualnak a hme tein a ngan bik tiang kha Bawipa nih a kan hngalh dih ko natein zeidah a si? Kanmah he um a duh. Kanmah he i hawikomh a duh i kanmah he tlonglen ṭi a duh caah khan a kan fuh zungzal. Cucaah cun na sualnak ruangah Bawipa nih aa ka hlaw lai, Bawipa nih aa ka cohlan lai lo ti kha phan ding a um lo. Misual mi hna caah hin Jesuh Khrih hi a ra i a kan fuhtu, a kan kawltu a si ti kha hi zawn ah hin van chim ka duh. Na thurhnawmhnak vialte kha cu a luangmi biakinn chung Calvary vailamtahnak cun a luangmi tiva ahcun i hnim law thiannak aan pek lai i damnak nunnak a kan pek lai ti kha van chim ka duh. Cu tiva cu zeidah a si cun ramcar lakah khan a luang ramcar lakah khan a hme pakuanak ah van zoh usih law hi ti a luannak hmun paoh ah khan sermi thilnung zei paoh nih nunnak an hmu lai tiah a ti. Cu Jerusalem temple biakinn tiva te cu hmete in aa thawk in a luang i ramcar lakah hi Jerusalem in hi nichuahlei kal ah cun zeidah si cun rili timi ah khan va phak te khi si. Cu tikah cun zeidah si ramcar thingkung ramkung thinghningno an tlawm te. Cuka cun a luang i sihmanhsehlaw Ezekiel nih a hmuh ning ah cun cu tiva a luannak ah cun a luannak hmun poah ah thilnung an um i thingkung an kheu i saram nga a phunphun nih nunnak an hmuhnak kong kha hi zawn ah hin kan hmuhmi kha a si. A ro a carmi na nun kan nunnak hi Bawipa Jesuh Khrih he kan i ton i nunnak ti kan fuh nunnak ti nih a kan tongh a si ahcun kan nunnak a ro a carmi kha nunnak hninghnonak lawmhnak a kan pek ṭhan lai. Nga a um lonak hmun ah khan nga an um i thingkung a um lonak hmun ah khan thingkung an um i a tanglei kan zoh si ahcun Ezekiel 47 sio thlaknak tiang le nga phunphun nak hmun tiang ṭhat in khan hika hin kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun na nun a rocar si ahcun hi nunnak ti hi rak panh ve law ti kha van chim ka duh. A pahnihnak ah zeidah si cun Salm 46 a hme palinak ah Pathian khua cungnung bik Pathian inn thiang ah lawmhnak a ratpitu tiva pakhat ka hmuh tiah a ti. Salm caṭialtu pa nih cu hi Ezekiel nih hmuhmi langhnak hi hmu ve sehlaw a lawh. A A timi cu Pathian khua, cungnung bik Pathian inn thiang ah lawmhnak a ratpitu tiva pakhat ka hmuh tiah a ti. Cu Jerusalem temple biakinn chung in a luangmi tiva cu zeidah a chuahpitu sin lawmhnak a chuahpitu a si. Nihin ni caan tuzaan caan mi tampi nih lawmhnak hnangamnak kan kawl i sihmanhsehlaw hi nunnak tiva fuh loin thil dang hmun dang kan fuh. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih a kan timi cu cu tiva ahcun Jerusalem biakinn chung in a chuakmi thawngṭha Jesuh Khrih sinah hin lawmhnak a umnak kha hi zawn ah hin a kan hmuhsakmi kha a si. Cucaah cu kannih cio zong lawmhnak hnangamnak hi Bawipa nih a kan chimh bantukin hi nunnak tiva hin a um caah hin fuh ko hna usih. Khamhnak a um, luatnak a um, damnak, lawmhnak, hnangamnak a kan pe khotu nunnak tiva a si ti kha van chim ka duh. I cu tiva cu rili, oh, sorry, these ram ah khan a luang, a luang i an hnu ahcun zei ah dah va phan sun rili thi ah khan a va phan. Next slide kha van zoh usih law. Sorry, hika zawn te ah khan a um lai lo caah khan ril rili thi timi ah khan atu a hramthok i ka Bible cu a khan kir pi ṭhan ta law a hramthok te ah khan. Okay, one more van kir ṭhan ta. Next. Okay. Van nek ṭhan lo khat ten. Okay. Hika zawn ah hin kan hmuhmi cu a ti a thumi rili rili tiang a va phan tiah ti. Hika zawn te ah Laica in a ti a thumi timi hi Mirang version dang deuh cun rili thi kha a langhter mi si. Atu ah Israel ah kan va kal i siapa te pawl he kan va kal, rili thi timi tili nganpi a lianpi khi si ko nain a chungah nga zeihmanh um kho lo. Zei bantuk saram hmanh zong nih a ti kha an ding kho lo. Minung zong kha minute 15 cung cu leuh an kan senh lo. A ti kha Jordan tiva khan ti a lut peng ko nain a chuak lei um lo caah khan a al taktak e. Cucu a chungah zeihmanh tinung thilnung zong khan um kho lo. Cu lawng si loin cu rili thi cu zeidah a si ti si ahcun vawlei cungah hin an hmun a niam biknak hmun cu hika rili thi a thumi rili thi hi hi zawn hi a si ti si. I bil rili ti he ti below sea level, rili ti tang ah khin 1410 vawlei level chungah khin a va ngiam rihmi khi a si. Zeidah si, zeidah ka langhter duh ti si ahcun cu biakinn chung in a luangmi tiva thawngṭha cu ṭhasaram ca lei ah a luang lawng hmanh si lo, a ngiam biknak hmun, a muih biknak hmun rili tiang kha a va phan i cuka a va phan ahcun cu rili ti tiang ahcun nunnak a va pek hna i cu amah a va luang thawng in a khami ti kha thlumnak a pek i thilnung saram nga a phunphun nunnak an hmuhnak kha a tanglei kan van zoh chih ahcun fiang tein kan hmuh khawhmi kha si. Zeidah ka langhter duh ti cun Pathian nih hin misual kan lei a kan kawl lawng si loin kan zeitluk kan sual zongah, zeitluk muihnak palhnak chung kan um zongah hin Bawipa nih a ngaihthiam khawh lomi sualnak a um lo ti kha langhter a langhter duhmi cu a si. Zeitluk hmanh in sual hmanh lo, zeitluk hmanh in thurhnawm hmanh lo, Bawipa nih a thenh khawh lomi, a thisen in a thenh khawh lomi a um lo i an ngaihthiam khawh lomi minung nih kan tuah khawhmi a um lo tinak kha hi zawn ah hin van langhter ka duhmi kha a si. Cucaah cun Bawipa Khrih Jesuh lei ah nunnak ti lei ah hin fuh ko hna u si ti te kha hi zawn ah van chim ka duh. Next slide kan van kal law a hme pathum in panganak ah hin mipa cu nichuahlei i a va chuak tikah khan tahnak fung pakhat aa put, dong thongkhat a vun ta i ti cu a ka tenter i ka fingbo ka kemit tiang a phan. Dong thongkhat a vun tah ṭhan i ti cu a ka tenter ṭhan i khuk tiang a phan. Dong thongkhat a van tah ṭhan i tai tiang A van ka tenter ṭhan i ka tai tiang a phan, dong thongkhat a vun tah ṭhan i tilian pi ah a cang i ka ten khawh ti lo, zeicahtiah ti cu a ṭhang tuk cang i a thuh lei ah leuhnak tlak a simi a si cang, ten khawh lomi tilian pi ah aa cang cang tiah a ti. Hika zawn tiah van chim ka duhmi cu cu nunnak ti kan fuh, Khrih kan fuh hnu ah hin zeidah herh cun thuk deuh ah kal hna usih, a thuknak ah kal hna usih ti kha van langhter ka duh. Hika Ezekiel cu a dong thongkhat Jerusalem biakinn dong thongkhat a van tah an van tah i a van ten tikah cun a kemit tiang kha a phan. Kemit tiang ti nih zeidah a langhter ti ahcun Jesuh Khrih kha khamhtu le bawi ah cun cohlang ko na tein nifatin te nunnak ah nifatin te khuasaknak ah kanmah duh ning in kanmah ruah ning in cawlcang umkalnak kha a langhtermi kha si. Khuk tiang dong thongkhat a van tah ṭhan i khuk tiang a phan. Khuk tiang zeidah a si cun Bawipa khamhtu le khamhtu lawng co cohlang lawng si loin thlacam nun zong a van ngeimi thlacam nun zong a ngei ko na tein a taksa duhnak a pumsa duhnak nih tampi a mersan kho rihmi kha a si. A tai tiang a van ten ṭhan tai tiang zongah taksa duhnak le Pathian thlarau duhnak aa pai lengmang i taksa duhnak nih caan tampi a nunnak a hruainak hmanthlak kha a langhter. Cun dong thongkhat a van tah ṭhan tik si ahcun a thuk tuk cang caah ten kho a si ti lo i leuh in leuh a hau cang, leuh a hau cang ti kha hi zawn ah hin kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun nangmah le keimah zong Jesuh Khrih hi khamhtu lawngah cohlang si loin nifatin te kan nunnak ah hin amah lei ah naih chin lengmang in amah lei ah thuk chin lengmang in kal ding hi Bawipa nih a kan duhmi si. Mi tampi cu kan van kal ṭhan i Pathian le kan van i paih lai kan van ti ṭhan tikah khan Pathian kan van i bochan taktak lai kan kan ṭih pa kan pawngkam midang hawi kan van zoh hna le mi nih zeitin an ka ti lai ti phang khan kan soh ṭhan bantuk kan van kal ṭhan kan kir ṭhan bantuk le kan mit le khuk lak kar hrawnghrang tai tang ah hin kan kir kan kal lengmang e caan tampi ahcun amah Pathian thlarau taktak Khrih taktak i hngatchan ngamnak zumhnak he hi zumhnak he kar kan hlang kho tawn lo. Thiang Thlarau nih cun na kal khawhnak tiang kha na kal khawhnak tiang kha phakter aan duh lo. Kan kal khawhnak pin tiang khi phakter kan duh. Amen. Kan kal khawhnak pin tiang khi amah ṭhawnnak in phakter kan duhmi kha si. Cucaah cun thuk deuh in ten si ahcun zeidah tileuh ka thiam lo, ka tla lai, ka thi lai ti kan phang men Bawipa i bochan cu ka mualpho lai ti kan phang kho men. Sihmanhsehlaw Bawipa nih amah aa bochanmi hna, amah a zumh taktakmi hna zeitik hmanh ah mualpho thangchia taktak in a chia bal hna lo. Chikkhat te cu an tla men ko lai e, sihmanhsehlaw Bawipa nih a cawi zungzal hna i Bawipa nih a dirkamh zungzal hna. Cucaah cun nangmah le keimah zong hi zumhnak in kar kan hlannak ah hin a thuknak ah kal hna u sih law a thuknak ah kar hlan chin ko hna u sih ti kha van chim ka duh. Cucaah cun Paul nih timi cu zu ri hlah u, thlarau tu in khat u tiah kan ti. Mi tampi cu kan kemit tiang lawng sa kan khat kho deng lo. Kan khuk tiang lawng si ca kan khat lo ti lo. Kan tai tiang zong khat khat si lo. Paul nih kan fialmi cu thlarau tu in hin nan pum he nan taksa he nan pum he khat u law thlarau hruai ning tu in khan kal u tiah Paul nih cun a kan forhmi si. Hika i hi a dur aa khat bakmi company pakhat a chuakmi a si. Sprite te a thaw ngaimi a e a si. Bawm khat te ah a um ṭimi a si. Asinatein hi zeidah nih dang ti si ahcun hihi cu a chinh aa phong cang i a chungah a e a um ti lomi si. Aa khat bak ko. Company pakhat chuak te a si ko na tein hi a e cu zeidah a si ti si ahcun a cungah thilrit kan van khing tikah zeidah si? Mi a torh ti lo. A rawk, a cian khan lo ka ti lai cu. Aa khat bakmi company pakhat chuak te si ko na tein hi te anih cu a chungah a e khat tein a ti khat tein a um i a chinh ṭha tein aa chinhmi si i thilrit nih harnak nih ka ke hna kha il chap suang hama thilrit khat tein um tikah zeidah si a rawk ti lo. Zumtu tampi zong kan nih cio zong Khrihfa kan i ti cio cio, LCC kan ti cio cio, ṭhaisan ah kan cuan kan ṭuan cio cio, motor kan ngei cio cio, inn kan ngei cio cio. Asinatein mi tampi cu harnak kan tuar lo. Kan tuar lo tiah kan tawk lo ka ti lai kan cungah harnak nih thangchiatnak nih a van kan hawmh ka khan a kan nenh. Sihmanhsehlaw thlarau in kan khat si ahcun amah thlarau in kan khat si ahcun harnak kan tong lai lo tinak a si lo. Harnak nih a kan tong ve ko lai, sungzatlaknak le soiselnak, dohdalnak zong nih a kan tong ve ko lai natein dohdalnak kha harsatnak nih khan a kan nenh lo. Amen. Kha harsatnak nih khan a kan hrawk lo. Cucaah cun thlarau in hin khat ko hna usih law amah thlarau hruai ning tu in hin kal hlang kho hna usih ti te kha hi zawn ah hin van chim le van langhter ka duhmi kha a si. Jesuh nih timi cu Johan ngan pasarih a hme 38 nak ah puai donghnak ni ah khan a biapi bikmi ni a si. Cu ni ah cun Jesuh cu a dir i aw thangpi in a ti a halmi paoh cu ka sinah ra u law ra ding u. Cathiang nih keimah a ka zummi paoh cu a lung chungin tiva nung a put lai tiah a ti bantuk khan a si lai tiah a ti. I cu biakinn chung a luangmi tiva cu thawngṭha hmanthlak a si. Jesuh Khrih hmanthlak a si. Cucaah Jesuh Khrih timi cu ra u law rak ka ding u. Keimah a ka dingmi paoh cu an chungin nunnak cerhti a luang lai tiah a ti. Hi ti hi i ding cem zong a ngah lo. Kan fale ca ka ding cem lai le kaa than lai ti zong awk zong ṭha lo. Mah te cio in fu a hau. Mah te cio in i ding a haumi kha a si. Mi tampi hi nun tihal in kan um cio minung cio hi diriamhnak kan kawl cio. Mi tampi nih vawlei ah an kawl. Vawlei chawva sui ngun in an kawl i diriamhnak a pe kho taktak hna maw? Vawlei chawva thilri nih diriamhnak a pek taktak kho lo. Mi tampi nih biaknak thil ṭha tuahnak in i zuamnak in an diriamhnak an kawl sihmanhsehlaw biaknak zong nih diriamhnak taktak kha a pe kho lo. Jesuh Khrih tu nih a kan timi cu Jesuh Khrih sin a kalmi lawnglawng he Jesuh Khrih sin a panhmi lawnglawng nunnak ti a phanmi lawnglawng he nun diriamhnak hnangamnak duhdim nunnak sual thenhnak kha Jesuh Khrih nih a kan pekmi a si. Cucaah cun tlai sual lai si a tlai hlan te ah hin kan noh cia hlan te ah hin a caan a um lio chung te ah hin Jesuh Khrih nunnak ti hi fuh hna u sih law kan halmi kan ṭam halnak hi amah Jesuh Khrih nih a kan riamter khawh ko ti kha van chim ka duh. A donghnak ah tuanbia pakhat ka chim lai mah kan donghter lai. Hika zawn ah Rodney, Mississippi timi khua hi atu Mississippi State chungah khin khua pakhat a rak si i 1700 lio ah hin 1700 cu atu in van tuak cun kum 300 leng khi a luan cangmi a rau cangmi kha thil kha a si. Cu lio ah cun Mississippi State ah khin Rodney, Mississippi timi khua khi khuangan khualian khua ropui pakhat a rak si. Zei ruang ah dah khuangan khua ropui a si ti cun hi kan pawng i luangmi Mississippi tiva hi a va luang i khi khua khi a va phan Mississippi State chungah khin. I kha khua pawng te khan hi Rodney Mississippi ti kha an dir i a um i tinbaw an lut an chuak sipuazi tuahnak a ṭha i hi 1700 lio ah hin hotel zong a um, restaurant a ṭha ṭha a um i sianginn siseh sehyung company phun tampi kha a rak um cang an ti 1700 lio a luancia kum 300 leng ah khan. Sihmanhsehlaw cu tluk in khua ṭha khua nuam a si. Capital i thim ding an rak tuah zongah khin atu Jackson, Mississippi nih khin vote pathum te lawng in a tei an ti. Cu tluk in khuapi cal khualian khuaṭhangcho a rak si ko natein atu ahcun zei ah dah cang cun Rodney Gothong muthla khua tiah khan aa cang cang. Zei ruang ah dah a si ti si ahcun Mississippi a tohmi tiva kha Mississippi tiva hi duhsah tete in aa thawn aa thawn aa ṭhial lengmang le atu ahcun hika Rodney Mississippi le Mississippi tiva hi meng thum in aa hlat cang. Cucaah cun a khua khan ti a phan kho ti lo, Mississippi ti a phan ti lo, tinbaw an lut chuak kho lo tikah khan sipuaizi a cia a cia i Minung an chuak an chuah tak i atu ahcun khuachia khua tiah minung ahohmanh an um ti lo i minung nih chuahtakmi khuarup khuarocar ah khan aa cang. Zeicahdah ti si ahcun Mississippi tiva he khan i pehtlai loin a um caah khan a si. Nangmah le keimah zong hi khua bantuk in hin Jesuh Khrih he kan i pehtlaih lo si ahcun kan rocar lai i kan nunnak he a rawk lai i kan pum hi Bawipa nih hmanmi Bawipa umnak si loin khuachia umnak inn hna a si ve sual lai ti hi phang a um ngai. Cucaah cun tiva a luannak, tiva a kalnak ah khan kan luan ve i kan kal ve kha biapi tukmi kha si. Cu hi khua cu duhsah tete in tiva nih a kaltak tikah ram khuarawk khuarocar ah khan aa cang. Cucaah cun nangmah le keimah zong hi hi khua bantuk kan si lo ding hi a biapi tuk. Thiang Thlarau a lu a umnak ah amah Bawipa hi kan i pehtlaihnak a ṭhatnak ah le amah nih a cawlcangh ning tu in kar kan hlan hi a biapi tuk. Amah he ralchanh in kar kan hlan a si ahcun amah he aa hlat in kar kan hlang a si ahcun kan nunnak a rocar deuh lai, kan nunnak a hul deuhdeuh lai i a donghnak ahcun kan nunnak hi santlai lo ah khan a cang lai. Cucaah cun nunnak tiva hi fuh ko hna usih. Amah nunnak tiva lawngah lawmhnak, khamhnak, luatnak a um i cu nunnak tiva a phan cangmi kan si zongah kemit tiang lawng si loin, khuk tiang lawng si loin, tai tiang lawng si loin amah Thiang Thlarau lamhruai ningin, cawnpiak ningin nifatin te a nunmi si i zuam cio hna usih ti kha tuzan ah thawngṭha kan i ruah khawhmi siseh law kan zate ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.